Tuesday, Wednesday, Thursday kuv yuav los mus nim no tham txog cov hauj lwm peb nim no, especially hais txog ob sob lus, hmo no kuv muab los tham ob sob lus hnub ib kuv nim no ntaus rau nej sawv daws kom nej coj mus xav, nej xav seb ob sob lus ntawd nws yuav muaj khuam maim tob mus cas, nws muaj kev to taub ntawm peb Hmoob mus deb mus cas. Rau tias ob sob lus no tam sim no los tsoo ntiaj teb na. Nyuam qhuav thaum lub 4 hlis ntuj vas thib 4 ntawd, lawv cov nim no tawv dawb los mus sib sab laj rau nim no lawv cov kev ntseeg ntawd tas ces lawv caw cov ntse cov tuav tus cag haiv neeg tawv dawb ntawd tuaj sib tham, ces lawv sib tham tas ces li kuv hais ntawd ua rau lawv tsis muaj answer, lawv ntsej muag tuag tas tias yog li ntawd no mas tseem tshuav ntau yam lawv tham lawv tsis paub txog, lawv paub lawm lawv txhom tau tab sis mas qhov ua rau lawv nim no ntshe yuav pw tsis tsaug zog tom ntej mas yog lub future rau lub ntiaj teb no rau lawv tus kheej kiag os, rau lawv cov haiv neeg tawv dawb. Qhov no qhov nyob rau lawv lub hlwb thaum lub April 4 ntawd lawv tuaj mus sib tham tas, lawv sib caw tuaj mus sib tham ntawd lam caj lawv ntsib Netanyahu tuaj rau xov tham ntawd tuaj speak rau Washington DC ntawd tas lawv ntsib Netanyahu tas haj hais txog xas nas Yexus thiab the future of Christianity. Ces lawv thiaj li publish me ntsis, lawv tsis hais ntau, hais txog one world religion, tus xas nas yuav los tom tshiab no tib tug xas nas yuav los tswj kav ntiaj teb no. Qhov no qhov lawv ntshai tshaj plaws vim qhov tias muaj ib tug hu ua Robert Mueller. Robert Mueller no mas nws yog ib tug neeg paub sab ntsuj plig zoo heev. Nim no UN coj nws los ua hauj lwm rau hauv UN tau 20 tawm xyoo, 30 xyoo los yog mas. Ces thaum nws qhia qhov tseeb tuaj no ces nim no muaj cov ntshai ces lawv muab nws tua tuag lawm, nws qhuav tuag tsis ntev no, Robert Mueller no. Mas nws hais tias hauv lub ntiaj teb no mas tsuas muaj tib txoj kev tawm xwb, mas yuav tsum yog hais tias lub ntiaj teb no under tib tug xas nas, one world religion, one world religion no under tib tug government thiab under tib tug leader xwb, mas lub ntiaj teb no thiaj muaj kev nim no ncaj ncees thiab thiaj tsis muaj kev sib ntaus sib tua thiab tsis muaj kev puas tsuaj puas ntsoog. No ces Robert Mueller no nws los mus advocate qhov no rau UN tau 27 xyoo. Ces li ntawd ces thaum los ti zus ti zus nws pom ze zus ze zus ces nws pib promote nrhiav tus xas nas ntawd, mas lawv muab xya tus coj los mus line up, lawv muab xya tus xas nas ntawd coj los mus line up hais tias ua cov xya tus xas nas ne, tus twg thiaj yuav los mus ntes tau cov xwm txheej ntiaj teb li nws hais no ces nws co taub hau tias tsis yog xya tus no ib tug li no. Nws hais li no, Robert Mueller. Ces tsis ntev tom qab no ces tsis paub tias yog ua li cas thiab zaum nws yuav hais txawv zog no ces lawv muab nws tua lawm, ces thaum tuag lawm mas xoo xais tias muaj tus tua, yuav tsis qhia tias tus twg tus tua Robert Mueller. Mas qhia no rau nej kwv tij Hmoob sawv daws, hnub ib kuv faj lo lus no rau nej hais tias kom nej coj mus xwm xam tias qhov no qhov luag cov tawv dawb ntshai tshaj plaws. Mas lawv los mus muab plaub lub hli ntshav ntawd los mus examine tau yuav luag nim no thaum tshwm sim rau tam sim no. Ces lawv hais tias vas thib 28 na, lub 9 hli ntuj vas thib 28 mas last one. Mas plaub lub ntshav hli no los tas mas lawv pom tias hauv lub ntiaj teb no yuav txov yuav hloov mus rau qhov nim no lawv tsis paub lawm. Mas yog ib qho sign hais tias tus rabbi nim no ntse tshaj plaws, cov Jew na, Jew tus rabbi ntse tshaj plaws nyob rau Israel ntawd tuaj ntsib cov pastor, cov xib fwb, cov church, cov lawv hu cov church, US church, cov church fundamentalist church na, lawv hu tias lawv yog cov fundamentalist Christian no, cov no mas cov strict na, lawv cov no mas lawv tsis nyiam li Meskas coj nim no tus kev cai li sawv daws pheej poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej los yog cov Democrat tswv yim mas cov no tsis nyiam na, cov no conservative fundamentalist no. Mas nim no cov rabbi no thiab cov Netanyahu lawv cov no tuaj ntsib cov no lawv sib tham tas. Mas lawv muab plaub lub hli ntshav ntawd coj los txwv xam thiab qhov nim no lawv pom hais tias yog li ntawd no mas nws muaj something, lub ntuj xa cov signal los rau ntiaj teb hais tias tom ntej no yuav muaj kev hloov txawv tsav li yav qub lawm. Mas yog li ntawd mas lawv tseem tsis muaj kev to taub zoo, lawv pheej muab piv li no tab sis lawv pom tias qhov piv no mas lawv lam piv xwb lawv tsis paub tseeb. Mas yog li ntawd ne yog tias lawv nim no muaj ob peb tug nim no caum cov xa xas nas no ti ti, cov tshawj, cov muaj cov saub los mas cov tshawj saub ntawd mas lawv khas txog nrog lwm pab thiab, lwm pab los tham ces zoo nkaus li nim no luag cov hais sab tod tuaj mas leej dua lawv qhov lawm no na, ces lawv muab cov revelation ntawd coj los mus sib dhos rau ces tej qho ces missing link ntawd lawv txhom tsis tau no. Mas thaum lawv nim no pom qhov final xub thaib hais tias nim no lub ntiaj teb no dhau qhov judgment day ntawd lawm mas yog ntawd mas yuav los hauv lub ntiaj teb no mas qhov Robert Mueller hais ntawd ces ntshe yuav yog qhov tseeb lawm no na. Qhov Robert Mueller hais tias nim no one world religion ntawd mas yuav los, it's gonna come true whether Meskas nyiam tsis nyiam, ntiaj teb nyiam tsis nyiam los qhov ntawd yuav come true in the near future. Mas yog li ntawd mas ntiaj teb yuav tsum los embrace tus xa xas nas, ib tug xa xas nas ntawd yuav los lauj lab txhua yam txhua tsav xa xas nas ntawd. Ces kuv xav tias lo lus ntawd lo lus lawv muab yog tua na, ces yeej nyuam qhuav ploj lawm tsis ntev no. Ces lawv find out qhov tseeb hais tias Robert Mueller cov lus yog cov tseeb lawm no, ces lawv tseem muab tuag tas no. Ces lawv tias yog li ntawd no mas everything lawv hais txog keeb kwm ntawm lawv haiv neeg, lawv tus cag ciaj no ciaj sab xa xas nas, ciaj lawv tus cag ciaj neeg sab vam meej sab nim no ib puas ntawm lawv lub peev xwm lawv lub neej cov tawv dawb no ces yog tus xa xas nas Yexus. Mas yog tias raws li cov ntshav hli no xa cov sign los es txhwj li Robert Mueller hais ces the end of nim no civilization as lawv paub no na. Meaning the end of civilization no mas end lawv lub keeb na, end cov tawv dawb lub keeb na, hais li luag hais no na. Mas ua lawv ntsej muag tuag tas na. Ces yog li ntawd ces qhov new world order no ces thaum ub yog Robert Mueller lawv cov no thiab lawv cov sab keej keej no pom qhov ntawd ces lawv thiaj muab qhov no study los txog niaj hnub no ces txog thaum ti ti thaum luag hais cov lus no tawm ces luag thiaj muab yog aib no tshem tawm rau tias yog nrov ntxiv ces ntshe yuav muaj chaos rau cov luag tus xav tias kev luag kev noj kev haus kev ntseeg ntawd. Ces luag ces thaub ces tuag lawm xwb no ib yam li Vincent Foster tuag overnight xwb no na. Ces kom hais rau sawv daws tias kuv thiaj piav rau sawv daws es kom peb cov hlwb yuav tsum nthuav thiab kom peb yuav tsum tsis txhob coj lub siab nim no lem lem li peb Hmoob niaj hnub no coj na. Luag hais tias one world religion is coming, whether you like it or not, you cannot stop it. Luag hais no tawm lawm, luag thiaj li nim no los mus prepare luag cov haiv neeg seb luag yuav survive li cas lub keeb tshiab, ntuj tshiab teb tshiab tom ntej no. Lub nim no hli ntshav xu thaib yog lub 9 hli vas thib 28 ntawd mas lawv tsuas waiting for qhov sign ntawd. Lub peb ces lawv paub lawm, lawv txhom tau me ntsis, tab sis kuv xav tias tej lawv define tsis tau cov nim no cov xim ntawd, pam nws paub tias yog dab tsi no na. Ces tshuav vas thib 28 ntawd tshuav ib lub final phase no mas lawv tseem, cov rabbi thiab cov fundamentalist Christian church thiab cov Atlantic Council no mas lawv nyob ti ti cov no, lawv especially Israel, lawv cov nim no tua cag neeg ntawd mas lawv saib ti ti tias yav tom ntej no nim no it's nothing you can do about, lawv hais li no xwb na. Mas seb lawv yuav embrace li cas los lawv puas, yuav tsis los lawv kis lawm, lawv paub li ntawd lawv muab xya tus xa xas nas coj los mus nim no study tag nrho. Ua yog tias one world religion no es yuav los pauv tus xwm txheej ntiaj teb no ua yog tus twg? Xya tus xwb lauj, xya lub power, xya lub hwj chim, plaub lub loj tab sis mas lawv ntxiv peb lub me ntawd los rog ntxiv rau, ntxiv rau thiab tab sis cov no mas yog cov tshiab, ces tsis yog cov plaub lub qub. Ces lawv muaj peb lub los ntxiv npam, ib lub lawv muab coj los xyuas lawv lub hwj chim thiab lawv lub time, nim no lub kees ntawd, ces tsis nyob xya lub ntawd tag nrho na. Ces no ces lawv worry heev hais tias tsis yog xya tus xas nas no ne, ua tus tshiab tom ntej no no ua yuav zoo li cas no na. Lawv tsis tau paub qhov ntawd. Lawv ib co tseem tias puas yog tsam Ntxwg Nyoog los mus nim no rhuav tshem ntiaj teb, muab Ntxwg Nyoog tus los mus ua tus xas nas ntawd puas muaj tej no, lawv ib co tseem hais li ntawd thiab. Lawv ib co tias ua tsis yog. Yog li no ua tus Tswv Ntuj yuav xa tus xas nas, tib tug xas nas tom ntej no yuav los kav ntiaj teb no ua tus ntawd ho yuav zoo li cas? Peb xav tias xas nas Yexus thiab xas nas Islam, Yexus no twb yog tus xoom xub lawm ua cas tseem yuav tshwm cov symbol no thiab no mas the world still a mystery rau peb no, lawv cov rabbi na. Qhov no qhov uas lawv ntsiag mus tuag tas na. Lawv tias peb, traditionally peb yeej xav tias Christianity is the ultimate religion, es no yav tom ntej no Yexus yuav nqis los make judgment ntiaj teb, qhov no yog qhov peb no always preach, but tam no qhov no seem far lawm no, tsis nyob li qhov peb xav. Mas ib co tseem los dim npej ob peb kis, ces qhov lawv tias li ntawd mas cov scripture thiab ib puas tsav yam Espanyol no mas nws seems kind of no tsis fit cov blood moon no lawm. Mas yog li God no send some message rau ntiaj teb, peb yeej paub li ntawd, but qhov message tod mas yuav nkag rau qhov Robert Mueller no qhov prediction thiab qhov teaching no. Ces kuv thiaj tias hnub ib tshwm sim qhov no kuv thiaj muab qhov no faj rau nej kwv tij Hmoob sawv daws kom nej xav. Nws tsis yog ua si li, mas vim qhov tias luag cov mab dawb cov no luag cov coj luaj ntiaj teb no qhov no ua rau luag lub heart beat non stop na. Li John Hagee, nej puas paub John Hagee, tus xib fwb nrov tshaj plaws no lub teb chaws Amelikas tam sim no na. Ces yog no lawv pw tsis zog na, nws yog tus ib cov no church fundamentalist nyob Texas, yog ib tug well known nyob rau tsev dawb. Txhua lub sij hawm muaj dab tsi crisis ntawd mas nim no cov xov phas thiab cov church thiab tus pab thas summon John Hagee mus Washington DC na. Ces no ces lawv cov no mas tam no mas lawv pw tsis zog na, lawv predict, lawv pom cov no lawv muab coj los xwb xam tas. One thing hais tias lawv scared the most, yog Robert Mueller qhov teaching prediction no true li UN advocate kom nws ua, we all gonna be dead. Peb tuag tas. Nej xav qhov no na. Tus neeg tsis tuag tab sis luag kev coj noj coj ua na, luag kev ntseeg na, luag tus cag neeg na, tus cag neeg yog tus xas nas na, tus xas nas tuag ces luag tuag na, luag hais li ntawd. Mas peb Hmoob tsis tau pom qhov xas nas no tseem ceeb na. Nej puas tau xav li ntawd mas? Es koj muab qhov tus xas nas no los mus leej rau tsob ntoo ntsuab es tus hauv paus tsob ntoo ntsuab Nostradamus hais tias tuag lawm ntau phav xyoo es yuav hla yuav tawg paj tsis txiv ntawd. Es yog dab tsi? Nej sim xav qhov no soj, kuv thiaj muab ob lo lus no faj rau nej xav na, tau muaj ob hnub peb hnub no. Tseem ceeb tas tas li. Yog haiv neeg twg ciaj tus xas nas ces haiv neeg yuav vam meej, yuav ciaj, yuav muaj noj muaj haus, yuav cab lwm, yuav vam meej, yuav blessing li luag hais. Tsob ntoo ntsuab tuag lawm tau tsib phav xyoo no yuav rov qab hlav no. Es tsob ntoo ntsuab no yog tus twg a? Nej sim xav soj. Es tuag lawm tau tsib phav xyoo no na, es cia li ciaj tawg paj tsis txiv na, vam meej, es kho lub ntiaj teb no muaj peace no. Qhov luag muab coj los mus connect qhov no tam sim no nyob rau nram tsev dawb na. Luag thiaj muab Nostradamus qhov cov theory cov quadrant rov qab los decode tau muaj plaub tsib xyoos no. Qhov missing link no yog dab tsi no? Es luag thiaj li yuav shape tau luag cov foreign policy, luag cov cov mus luag yuav lead luag cov nim no tiv thaiv luag haiv neeg luag tus kev ntseeg no, los yog luag kev noj kev haus no yav tom ntej yuav ua li cas. Luag hais tej no na, mas peb Hmoob txhom tsis tau tus cag ua neeg ntiaj teb no. Mas luag cov tawv dawb no mas luag mus txhua yam txhua tsav txhua kis kom luag txhom tau, kom luag ciaj rau hauv lub ntiaj teb no. Poob lo lus kuv tias peb Hmoob puas to taub lub ntiaj teb no txaus? Peb Hmoob cov hlwb mas peb mus ntseeg tej tsuav tom tej na. Peb mas peb tias cov, tsis yog cov tub nom tub tswv los yog cov dav tawj phe tsis no ua Hmoob tsis ciaj haiv no. Nej xav dua na, luag tsis tau hais li ntawd hauv ntiaj teb no li. Mas luag nrhiav cov ntse tshaj plaws hauv ntiaj teb no los mus kom pom sab ntsuj plig, luag thiaj paub ua sab cev nqaij daim tawv. Koj tuag sab ntsuj plig ces koj tuag sab cev nqaij daim tawv nrog, koj ciaj tsis tau, hlav tsis tau, qhab nyam tsis tau. Koj hais nws tsis ntse, tsis muaj meej mom lawm, vim koj tuag sab ntsuj plig. Hais nws tus ciaj xas nas yog hais nws muaj peev xwm ntse txawj ntse, yog li ntawd tus cag neeg li ntawd ne. Es no cov tawv dawb thiaj pom tias lub keeb xas nas rau luag ib txwm tau 2000 tawm xyoo no tsis yog lub qub lawm, mas luag thiaj pw tsis tsaug zog, mas luag tig li cas los tig tsis tau lawm. Es luag thiaj tias it's coming, there's no way, nobody can stop it. Cov rabbi hais kiag li ntawd tias, rau qhov tias Robert Mueller hais li ntawd no, under one world religion, one world government, one world leader. That's the only way thiaj xoj tau npaj hauv ntiaj teb no. Meb thiaj tias UN ua npaum no los xoj tsis tau. Tib lo lus xwb luag tuag kiag, kom nej to taub li ntawd na. Mas tseem ceeb npaum no li. Es kuv thiaj faj los tias yog nej connect tau qhov daj no na, nej txuas tau qhov tam sim no luag tham nyob hauv Washington DC, cov religious scholar thiab cov rabbi thiab cov tshawj, cov xib fwb tshawj mus tob tshaj lawm tsis tau no, luag pw tsis tsaug no, los connect qhov no rau tsob ntoo ntsuab na, Nostradamus hais txog tsob ntoo ntsuab. Yog nej txhom tau qhov no ces nej tsis tas sib cav sib ceg li na Hmoob. Yuav hais li cas ntxiv thiab na? Tsob ntoo ntsuab no yog twg na? Tuaj lawm tau phav xyoo lawm, tau phav xyoo na. Es nej puas txhom tau qhov no na? Niaj hnub luag tseem nrhiav seb tsob ntoo ntsuab tuag lawm tau tsawg phav xyoo no yog tus twg no. What does it mean? Luag connect seb puas tau Nostradamus qhov quadrant 2000 ntawd rau qhov tus lub sij hawm tam sim no cov blood moon ntawd, luag study qhov no txhua hnub txhua hmo. Ces lawv txhom ze zus ze zus lawm, lawv paub tob zus tob zus lawm. Cov rabbi hais tas lawv tsis mus tuag tas lawv tias qhov no ces contradict every teaching nyob hauv peb lub history txog xas nas Yexus na. Mas tus Tswv Ntuj xa cov signal no rau ntiaj teb na, peb paub tias yuav muaj major change hauv lub ntiaj teb no. But which way no xwb na. Ua peb ne peb yuav mus nkag tus kev hloov kev txawv no, peb puas nyob tau tus, cov kev hloov ntawd? Ib co mas lawv hais txawv tab sis cov luag tsis zais mas luag hais kiag qhov ntawd, cov saub kiag hais li ntawd. Ces Vincent Bridge mas tus no mas tus haib tshaj plaws hais txog cov saub lawv them nws lab lab dollar tuaj mus tham txog tej no na. Mas kuv hais rau nej na, tsuas hais tau li no rau nej nyuam Hmoob xwb na. Es yog tias nej lub siab lub qhov muag tsis qhib tsis, nim no to taub tej no thiab ces xyov nej yuav zoo li cas. Ua peb Hmoob no pom ntse tshaj lawv cov tawv dawb no. Es yog tias lawv cov tawv dawb no pw tsis tsaug zog lawm ne, ua nej Hmoob puas pw tsaug zog na? Los nej tseem coj tus xeeb ceem kub niaj hnub sib cav sib ceg, dhau sij hawm sib cav sib ceg na, nws tsis muaj vib thi tias nej yuav stop tau na. Nej tseem nyiam tsis nyiam los nej yuav tau nyiam li na. Nej tsis ua los nej tau ua li na. Nej tsis muaj choice na. Tsob ntoo ntsuab no yog tus twg lawm? Nej sim xav tau tsob ntoo ntsuab no seb. Tsob ntoo ntsuab no ces yog nej tus me nyuam Hmoob ntawm nej los mas. Tuag los tau tsawg phav xyoo na, txoj kev sib rhuav tshem qhau haiv, thaj lais haiv, tsis ua nws qhov. nej thiaj tuag tau tsawg phav xyoo no. Es nej tsob ntoo ntsuab no yuav cia li nyob nyob cia li hla tuaj tawg paj tsis txiv na. Yog ua cas peb thiaj hais cov lus no npaum no ne? Peb thiaj hais tias peb paub ib yam dab tsi nej Hmoob tsis paub no ne. Peb paub toj tshaj qhov nej xav no ne. Es nej tus yeeb ncuab paub nej zoo tshaj nej no ne. Es yog tam sim no hais tias lawv cov mab dawb cov tawv dawb no na, nej muab xav tias hnub puav hli puav tom ntej no lawv figure out tias tsob ntoo ntsuab no tus twg no thaum ntawd nej tus Hmoob yuav zoo li cas na? Nej muab xav qhov no soj. Rau tias lawv make sure tias lawv tsum ciaj lub ntiaj teb no thiab lawv tsis xav tuag 10 phav 20 phav xyoo tom ntej no thiab lauj. Lawv xav kom lawv muaj noj muaj haus thiab ne. Es yog tias lawv figure out tias cov niag ntoo ntsuab no yog tus twg no na, nej puas xav li no? Lawv yuav figure out lawm, lawv txwm txhom lawv xwb xwb na. Mas peb thiaj hais npaum no rau nej kwv tij Hmoob, vim qhov tias Hmoob teb chaws paub yam nej paub tsis txog, Hmoob teb chaws ua yam nej tsis tau ua no na. Hmoob teb chaws mus txog qhov nej tsis tau mus txog los na. Es Hmoob teb chaws thiaj hais npaum no rau nej, kom nej tias nej tus kheej. Nej Hmoob pauv 360 degree. Nej tsis txhob mus mloog tus nyuag Dog Pis Dis tom tej nav thwm lawv hais lawv cov lus na. Lawv tsis tau mus txog qhov ntawd los na, lawv tsis paub dab tsi na. Lawv tsuas kawm tau daim doctor xwb na. Lawv tsuas daim tau nws degree xwb, tsis thuam lawv na. Nws tsis yog li sawv daws xav na. Es yog luag cov mab dawb no ntse npaum no tsuas tau ntse tshaj yus cov Hmoob los tsuas tau luag pw tsis tsaug zog. Ua dab tsi thiaj ua rau lawv pw tsis tsaug zog na? Cov xwm txheej no ua rau lawv pw tsis tsaug zog. Lawv tsis tau pom dua hauv lub ntiaj teb no zoo li no ib zaug, keeb kwm hauv lub history hauv lub ntiaj teb no. Es yog Robert Mueller qhov prediction thiab qhov teaching no come true no, what's going on in the world, future world, qhov no qhov ua rau lawv pw tsis tsaug zog tiag. Vim qhov Robert Mueller mas nws yog ib tug neeg pom sab ntsuj plig nws, nws thiaj tias peb lub ntiaj teb no yuav tsum los embrace tus tswv yim no xwb mas lub ntiaj teb no thiaj survive. Nws tsis yog tus los coj nws hais li no, tab sis nws hais tias yuav tsum ua lub tswv yim no. Tsis matter yog tias tus xas nas dab tsi, haiv neeg twg tsis matter, tus neeg twg los kav liam, tsuas yog haiv neeg twg tus neeg twg coj tau lub ntiaj teb no kom muaj kev sib haum xeeb, muaj noj muaj haus, tsis muaj sib ntaus sib tua li sib rhuav tshem li niaj hnub no, es ib tug ntseeg los kav tag nrho lub ntiaj teb no, peb yuav lub tswv yim ntawd xwb peb thiaj ciaj tau. Tuag tib lo lus no xwb. Twg twg tua nws na, nej puas xwv xav na? Nej xav zoo li mas hnub ib kuv thiaj li faj ob lo lus no rau nej mloog kom nej xav, xav zoo zoo na. Mas peb thiaj tias lub keeb lub lim no tsis yooj yim no na. Luag pom tas luag cov ntse, luag cov coj loj no luag xwv xam 24 xuab moos, txhua hnub txhua hmo. Luag cov rabbi cov cag ntawm cov tshawj xas nas tshawj Yexus no 24 xuab moos. Cov cag ntawm cov xas nas txhua lub xas nas xya tus xas nas loj ntiaj teb no xav 24 xuab moos txog tus xwm txheej tshiab no. Luag tias we have never seen something like this ever. Mas luag yeej pom tej prediction no tias yuav pauv tag nrho, tag nrho. Matter of time. It's not if but when. Es luag tias it's coming, no matter you like it or not, it's coming faster than you think. Luag publish tej no, luag tsis hais ntau na, tsam cov neeg ntshai. Pas luag cov nyob kaib xwb ntawm txoj hauj lwm 24 xuab moos no luag ntsej muag tuag tas. Even John Pope ho teb tsis tau cov question no no. Lawv nug kiag Tsam Phuaj Phos tias koj xav li cas? Tsam Phuaj Phos tias nkag ua li cas peb ua li ntawd xwb no. Ces lawv ib co tseem le npws thaub tias thaub yog antichrist thiab no. Ces koj control tsis tau lub ntuj na, nws hais na. Whatever God descend rau ntiaj teb ces peb accept nws qhov thwm ntawd xwb. Tsam Phuaj Phos hais li ntawd li. Nej tseem nyom li cas nyom tsis tau na. Nws muaj mystery hauv lub ntiaj teb no sab ntsuj plig peb paub tsis txog. Contradict txhua yam txhua tsav peb teach. Yog tias lub ntiaj teb no yog muaj ib tug xas nas, one world religion yuav los kav ntiaj teb no es yog tsis yog xas nas Yexus no peb yuav ua cas no los hais na. Peb qhov teaching tias the second coming of Jesus Christ tsis exist no peb cov church no yuav tuag mus li. Vim qhov tias qhov no false teaching. Peb ua cas mas? Qhov no yog qhov uas lawv pw tsis zog nws. See? Es peb Hmoob puas tau xav txog level no na? Los yog peb yog niaj hnub sib cav sib ceg li ub li no xwb mas? Es koj yog tus tsob ntoo ntsuab ntawd na, Nostradamus predict puag thaum 1500, 1560 ntawd, ua ntej nws yuav tuag, qhov quadrant xub thaib nws sau ib co nws muab hlawv pov tseg nws ntshai tsam nim no neeg ntiaj teb paub ces yuav muaj teeb meem, nws muab ib co hlawv pov tseg lawm, nws tseg me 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 xwb. Es qhov quadrant hais tias xub thaib tias tsob ntoo ntsuab yuav hla tshiab tuaj, tuag lawm ntau phav xyoo yuav rov qab hla tshiab tuaj, yuav tawg paj tswv txiv yuav kav lub ntiaj teb no kom muaj peace. Nej puas tau xav level no? Nej puas tau xav deb mus ntawd mas? Los peb niaj hnub xav hmo no hnub no nkaus twb xav txog tag kis na. Yog ua cas luag thiaj hais li ntawd cia na? Nej sim xav cov no soj. Peb tsis txhob xav li ub li no na. Tej ntawd tsis yog kis na. Nej mus xav lawm kis, nej sib tsoo tauj tawg tas, tuag tas nej twb tsis pom daim av luaj tib teg nyob ne. Mas nej yuav tsum xwb caum luag cov neeg txawj ntse, caum luag cov neeg pom deb no, qhov twg yog qhov lawv ntshai, qhov twg yog qhov lawv nim no xoom xais, qhov twg qhov lawv yuav hloov lawv tus kheej, lawv twb yuav hloov, lawv tsum hloov na, es nej Hmoob tej cas nej thiaj tsis kam hloov? Nej puas ntse tshaj lawv mas? Niaj hnub luag tseem debate qhov no ne, nyob nram tsev dawb, debate qhov no rau luag cov church, cov religious community no, luag muaj tej no coj los tham, vim qhov luag pom cov sign saum ntuj, look to the sky, the answer nyob saud, luag li no. Mas peb mas figure out ua qhov answer thiab qhov sign ntawd mean, luag tham tej no. Ho peb Hmoob mas hais tham los los vab vab thiab, niaj hnub party thiab tha ploj tha tuag nkaus xwb tiag, sib txeeb koom haum li lub no xwb. Tej no puas yog kev ciaj tau haiv mas, ciaj tau teb tau chaw mas? Tau xwb xam li, kuv thiaj faj ob lo lus no rau nej mloog kom nej xav tau ob peb hnub no. Connect puas tau qhov daj ntawm txoj kab ntawd tias luag cov taw dawb no pw tsis tsaug zog, pom cov sign plaub lub hli ntshav no lawm, pom lub hnub txawv lawm, pom lub hli txawv lawm, tsis nyob li yav tas lawm, tsis nyob phab laug lawm, nyob phab xis lawm. Yog li no, qhov no mean li cas cov ntshav hli no tawm hnyav npaum no? Huab cua pauv tas lawm. Cov sign no los ib qho loj heev, cov tension ntiaj teb yog sib ntaus sib tua no, what does it mean? Tham tej no, peb ne peb ciaj li cas yav tom ntej? Peb yuav ua li cas peb thiaj thov tau lub sij hawm tshiab no los? Ua lub sij hawm tshiab no mean dab tsi rau peb thiab, khuam mais dab tsi rau peb thiab? Peb qhov teach no keeb kwm kev ntseeg no lawm tau tsawg phav xyoo no. Yexus supposed to be the savior hauv lub ntiaj teb no, luag tham tej no. Ua li no yog tias cov sign no point rau ib tug xas nas ntiaj teb xwb no, ua tsis yog Yexus no, peb ne peb zoo li cas? There's nothing you can do about it. Lawv hais li no xwb lauj. Tus saub hais thiab na, hais rau cov xib hwb tshuaj lauj, there's nothing you can do about it. It's just gonna be the way it is. Luag hais no xwb na. Exactly li ntawd tiag. Koj Hmoob tseem nyiam tsis nyiam li zoo li ntawd na, luag ntiaj teb accept lawm, koj tus Hmoob tsis accept no, koj yuav ua cas na? Sib pab tuam haiv neeg no accept lawm na, ntiaj teb accept lawm na, es UN endorse nej, nej ua cas na? Es Robert Mueller cov lus no, UN document ciaj hnub no nyob tom ECOSOC thiab nyob Third Committee nyob tau General Assembly, luag tos tus xa nas los mus kav ntiaj teb no kom lub ntiaj teb no muaj peace thiab security, kom ntiaj teb no muaj noj muaj haus, tsis muaj ib lub teb chaws ntxeev lub teb chaws, ib lub teb chaws yuav tua tias tua ib lub teb chaws. Vim qhov tias John Kennedy tias peb neeg ntiaj teb all mortal, mas peb tsum protect lub ntiaj teb no peb thiaj muaj sia thiaj ciaj mus yav tom ntej na. Tej no xwb tiag, concern UN, concern luag cov world leader tiag. Mas peb cov Hmoob tsum hloov peb cov hlwb kom mus level no peb thiaj los nyob tau lub ntiaj teb lub ntuj tshiab teb tshiab tom ntej no na. Tej peb ua no ces yuav loj lab tag nrho. Luag yeej yuav ua loj lab tej, peb Hmoob nyiam ib txwm ua no, nej txhob ua, ua tsis tau na. Whether nej nyiam tsis nyiam, that's the way it is. Hais li no xwb lauj. Luag cov saub twb hais li no rau cov tawv dawb na. Ces no lawv cov fundamentalist Christian no pw tsis tsaug zog mas hnub no mas lawv mas nrhiav cov tswv yim tias yuav ua li cas thiaj nrhiav kom yuav ua cas thiaj li pauv ua tau tus xwm txheej xwb na. Luag cov nyob Atlantic Council tias no way, there's not nothing you can change. That's the way it's gonna be. Exactly. Yeah. Niaj hnub hais rau sawv daws thiaj kom Hmoob yuav tsum hloov, hloov siab hloov ntsws ua tus neeg tshiab lawm. Tuaj tias nej tsob ntoo no yuav plhis mus ua tus neeg tshiab lawm, tsis yog tus neeg qub lawm. Ua tus neeg qub ces yuav tuag tsw phav xyoo ntxiv. Tsob ntoo ntsuab ntawd tuag tau tsw phav xyoo. Nej yog cov tsob ntoo ntsuab ntawd tuag tau tsw phav xyoo na. Yog nej tseem ua nej lub tswv yim qub, yog nej yuav tuag ntxiv tiag. Tab sis mas yog tsis ua li ntawd lawm, nws muaj cov los ua qhov tshiab lawm ces cov tshiab ntawd coj nej mus ciaj tag nrho. Qhia no rau nej tias hmo no mas kuv xav los hais qhov no kom hnyav rau nej. Tag kis neeg kis tseem tham hnyav rau txoj hauj lwm na. Qhov hnub no mas tham qhov tus principle tus cag no ua ntej kom nej to taub. Es nej tseg, peb Hmoob tseg lub tswv yim tias yuav tsum yog cov tub txawj ntxhais ntse los cov nom tswv, qub nom qub tswv thiaj ua tau Hmoob teb chaws rau Hmoob nyob tas, nej tseg cov tswv yim na. Tsis yog li nej xav kiag na. Lub ntiaj teb no tsis function li nej peb xav na. Kom nej to taub li. Lub ntiaj teb no tsis yog control by cov tub txawj ntxhais ntse, tsis yog control by cov tub nom tub tswv. Kom nej to taub li ntawd. Tus cag lub ntiaj teb no tus xas nas. Ntiaj teb ib puas tsav yam, ciaj lub ntiaj teb no ib puas tsav yam yog ntawm tus foundation yog tus xas nas. Tus twg rhawv tau tus xas nas ntawd ces haiv neeg ntawd ciaj yog qhov ntawd xwb na. Luag tias the foundation of life, sab ntsuj plig yog li ntawd. Mas txog lub sij hawm Hmoob yuav tsum los mloog, peb thiaj hais npaum no rau nej. Mas nej tus Hmoob txoj kev xas nas no yug los rau nej me nyuam Hmoob, nej tuag tau tsib phav xyoo lawm na. Nej tsis ciaj tus xas nas ces tev qhab mas tias nej tseem 50 lab tus Hmoob no tseem mus ua teb chaws daim av luaj xwb ces nej ua tsis tau nyob na. Hais no ntev los na. Qhov ntawd yog qhov tus npa ham tiag. Yog tsis tus npa ham no ces peb twb tau daim av nyob na. 2006 no ces Meskas twb muaj rau peb tiag. Vim qhov tias peb tsis tau tsis muaj tus xas nas lawv thiaj tsis cob rau peb ne. Yog li ntawd ne, tib yam li thaum ub Fab Kis hais rau Nplog ne, yog tias nej huab tais Nplog thiab nej tsis los mus cog tus xas nas nej teb chaws ces peb tsis muaj lub teb chaws no nej xyav li na. Tshua Mas Nas thiab huab tais lawv ua tsis tau cas lawv thiaj li no ces peb endorse kiag xas nas thaj phuj ua peb tus kev ntseeg. Fab Kis muab kiag daim av rau lawv yog qhov ntawd xwb ne. Lawv tsis tau tuag ib tug mos txwv yog tus xas nas xwb tiag. Nej pom saib lawv daim application nyob tom New York mas. Thiaj no rau nej na, mas nej tsis to taub tus principle hauv ntiaj teb no na, ua neeg na, kev ua neeg na. Yog tsis tim qhov ntawd ces Phas Nyas Tub Npis, Nais Phoo Vaj Pov thiaj paub kuab lawv ua ciaj lawm. Tsis tim qhov ntawd, qhov ntawd qhov missing piece rau Hmoob tiag. Tus ntawd tus cag neeg ne, tus principle ua neeg ntiaj teb ne, tus ntawd tus thiaj tuav tau koj haiv neeg ua ke ne. Koj haiv neeg thiaj tsis sib ntxeev yog tus xas nas ne. Ho raws siab ntsws xwb ces koj sib tua koj tuag tas na, ob niam txiv twb sib tua na, es yuav mus hais ib, no, koj yog koj kuv yog kuv na. Cov tod yuav tua cov tod los yog vim kev ntseeg, lub hwj chim, meej mom, peev xwm. Kev noj kev haus tawm ntawm tus xas nas thiab ntaub ntawv los tag nrho. Kab meej no yog sib lib xwb ne. Politic no ces police thiab tic no ces yog sib lib xwb ne. Game koj sib lib xwb ne, koj tswv yim zoo tshaj kuv, kuv tswv yim zoo tshaj koj los yog koj heev tshaj kuv, kuv heev tshaj koj xwb ne. Hais tsis sib haum los mus ces sib tua xwb ne. Politic ces yog li ntawd xwb ne. Txhua yam txhua tsav yog politic tag nrho ne. Ces lawv yeej paub tias no ne. Ua dab tsi thiaj los neutral tau politic xas nas nkaus xwb na, luag hais na. Lub teb chaws no luag lub foundation ne, luag tseem muab ob phav cov Democrat Republican los luag yeej tsis sib tua li vim qhov tus xas nas Yexus ntes luag na. Ho peb Hmoob tsis to taub no ces ob phav ces sib tua tuag li. Tus cag tus principle ua neej no yog tus xas nas. Tus xas nas yog everything. Es luag thiaj tias yog li ntawd ces peb ntsej muag tuag tas. The end of civilization rau luag no. Ib tug rabbi hais li ntawd tias the end of civilization rau lawv xwb os, tsis yog rau neeg ntiaj teb na, tab sis rau lawv. Luag tsis hais tias tawv dawb civilization no ces tsis thwj politics ces luag hais tias the end of civilization. Es kom nej to taub li ntawd. Tseem ceeb tas tas na. Peb Hmoob puas to taub qhov tseem ceeb no na? Koj ib tug txiv neej Hmoob no koj puas to taub txog lawv ua no? Txhob khav tias yus ntse na, yuav tshum ub tshum no na. Koj puas tshum tau na? Koj twb control tsis tau koj tus kheej na, koj tias koj mus tshum tod tod na. Tus xwm txheej ntswj tuaj thaum ntawd, seb koj qhov kev ntse no nyob qhov twg los tshum mas. Luag cov ntse tshaj plaws ntiaj teb no luag kawg tias accept xwb no na. There's no way, nothing you can do about. Rau tias tsis yog koj control tus satanic ntawd ne, tus xwm txheej ntawd na, nws muaj ntawd tus tswv control lub ntiaj teb no. Luag no na, li Pope hais tias there's nothing you can do about it. See, li ntawd thiab. Ces koj yeej control tsis tau qhov ntawd. Peb thiaj tias kav tsij los kawm ua ces pom xwb no na. Yog vim li ntawd thiab, vim qhov tias peb Hmoob teb chaws mus txog qhov nej tsis txog na. Peb paub qhov nej tsis paub na. Nej tsis tau lib txog level ntawd na. Cov loj ti nkaus cov me peb ntsib tag nrho, tus politics xwb lauj. Sab twg lib tag nrho. Mas yuav tsum nrhiav txoj kev kis tias ua cas tus me nyuam Hmoob no thiaj ciaj. Peb tsis mus lib qhov tuag, mus qhov tuag ces txog ntawd paub tias tuag lawm ces tig kev mus nrhiav qhov tshiab, txoj lub qhov rooj tshiab, txoj kev tshiab, yeej tsuas muaj txoj kev ciaj xwb. li ntawd tiag. Yog tias mus txog qhov txoj kev no tuag es koj cia tuag no txoj kev no los? No way. Mus txog qhov txoj kev no yog txoj kev no tuag ces tig cev nrhiav txoj kev tshiab kom nrhiav kom tau txoj kev ciaj. Cov cag luag ua li no, luag tsis mus qhau hau rau tus yeeb ncuab los qhau hau rau cov nyiaj los qhau hau rau cov tas neem ntawd na. Cag neeg mas luag tsis ua li ntawd. Thiaj piav no ne. Es qhov nyuaj no nws twb muaj cov mus ua tiav lawm na, es tshuav qhov ngaij rau nej Hmoob xwb na, kom hloov siab hloov ntsws kawm ua xwb na. Luag hais cas ua ntawd xwb na. Tso rau nej, nej yeej ua tsis tau ne. Es thiaj hais tias ob lo lus kuv faj ntawd tseem ceeb tas tas, es thiaj muab rau nej xav hnub puav. Kuv mloog ib co kuj txhom yog kis tab sis tsis tau yog exact na, tsis yog li qhov faj cia, nej txhom tau yog thiab, yog kis tab sis mas tsis yog, tseem txuas tsis tau qhov connect qhov dot li Meskas hais ntawd rau tod rau tod na. Nej txawm txuas tsis tau qhov ntawd, qhov kuv tham ntawd rau tsob ntoo ntsuab na, qhov ntawd yog qhov kuv xav kom nej txuas kom tau. Yog nej txuas tau qhov ntawd ces tsis muaj sib cav sib ceg. Koj hais aws kuv hais aws xwb na, yog nej txuas tau qhov ntawd los tsis muaj tias li ub li no li na, nrawm nroos xwb na, maj li maj xwb na. Tos nej cov me nyuam Hmoob, tos nej tsob ntoo ntsuab ntawd xwb ne, koom siab lawm xwb tiag. Tos kom nej koom siab, nej tsob ntoo ntsuab ntawd mas yuav hlav yuav plhis yuav qhab nyam tuaj mus mas lub ntiaj teb tiv tsis tau nej na. Nej lub hwj chim muaj zog dhau li. Nej lub power, nej lub meej mom ntawd muaj zog dhau, ntiaj teb tsis muaj tus tiv thaiv tau nej. Nej qhab nyam tuaj. Li ntawd peb thiaj tias peb tsum yuav txhua tus me nyuam Hmoob yog ntshav Hmoob no na. Peb mis nis li ntawd na. Es thiaj tsis matter tias koj niam yog ub yog no na, peb tsis tau hais xeem na, tsis tau hais pab na. Koj yog tus ntshav Hmoob xwb ces koj yog, vim qhov koj tsob ntoo ntsuab no yog qhab nyam tuaj mus ne. Qhab nyam lub hwj chim tuaj mus li. Peb tsis afford tsis tau tias yuav xem ib tug tub ib tug ntxhais Hmoob pov plam rau lwm haiv neeg. Thiaj hais npaum no rau nej, yus lub qhov muag tsis tau pom kev na, yus lub pob ntseg tsis tau hnov lus ne, yus mloog cov luag hais, luag cov pom luag cov paub raws xwb. Luag ua luag rho txoj kev tod, tej nyuag hmab tej nyuag pos ntawd ploj tas kub hnyiab tas, taug kev tsis muaj dab tsi rho nej ko taw li na. Es koom siab ua ib pab mus xwb ne. Es nej qhab nyam nej lub hwj chim tuaj mus, nej cov noob tshiab, tsob ntoo tshiab ntawd yuav hlav tuaj mus, nej lub hwj chim ntawd yuav nqos ntiaj teb ne. Tej no tej peb mis tias nej tsis pom qhov tod na, nej tsis pom, nej tsis paub tomorrow, nej tsis pom tag kis yuav muaj dab tsi kawg khwb ne. Yus txhob raws thuam na, yus tsis pom ne, yus neeg xwb na, yus tsis yog dab tsi, yus tsis pom tom ntej na. You cannot see the future. Mas thiaj hais npaum no rau nej. Es cov lus no tsis yog lus make up na, tsis yog lus cuav rau nej na. Tham tas nej tsis txhob coj mus hais tias luag li, nej luag lub txim rov qab raug nej xwb. Lub keeb lub lim no tsis yooj yim li. Vim qhov tias, vim nej qhov nyuag xiav xiav ntawm nej lub pob tw thiab nej lub caj dab ntawd, nej lub tav ntawd xwb tiag. Qhov ntawd xwb, qhov ntawd qhov no nej yuav ciaj na, nej thiaj tsis tuag ces yog qhov cim ntawd xwb. Txog sij hawm lawm tiag. Luag cov major prediction na, luag tias 9 hli 10 hli tom ntej no lub 2015 no xwb li. Luag tsuas hais li ntawd xwb, luag twb tsis muab play 2016 thiab li. Yog initiate txoj hauj lwm na. 2016 mas luag tseem tias qhov tod ces peb txhob tham txog rau qhov tias xyov yuav zoo li cas li no. Peb ua li txog 2015 no rau tias cov sign no too strong, cov sign no indicate major change hauv lub ntiaj teb no. Mas peb tsum kev tam sim no rau 2016 17 tod peb mam xyuas. Peb ceb tsis tau tam sim no 2016 17 los peb pom taub hau xwb. Mas peb cov Hmoob cov tuaj yug tshiab teb chaws no kav liam cov hluas, nej tsis tau paub dab tsi na. Cov laus cov paub kuj paub lawm, cov tsis paub kuj tsis paub dab tsi kiag thiab. Cov niam tsev cov ntxhais, cov paub tus puav paub, 99 percent tsis tau paub dab tsi. Mas peb haiv neeg Hmoob no mas cov laus cov hluas cov poj niam cov niam tsev cov ntxhais ib tug xwb, tsis muaj koj muaj kuv li. Tib lub hlwb, tib txoj cai, ua tib nqag xwb. Nej khov, luag hais tias ruaj khov npaum tooj thiab hlau ces yog li ntawd xwb tiag. Nqaij toog txhab hlau ces yog lub unity ntawd xwb, tsis muaj tus twg tuaj rhuav tshem tau koj vim koj qhov kev koom siab, koj qhov npas unity ntawd tsis muaj tus twg tuaj tshem tau na. Koj los kuv, kuv los koj ne, koj yog tib tug ne. Lawv tuaj rhua koj li cas no yog koj yog tib tug no, koj haiv neeg yog tib tug neeg lauj. Tsis yog tias kuv individual lauj, kuv haiv neeg yog tib tug neeg lauj. Lawv ua tus tod es mob kuv ne, kuv tiv thaiv nws ne. Lawv ua kuv ces kuv tus tod mob nws siab nws tiv thaiv kuv ne. Ces yog koj yog tib tug neeg, mas tib tug xas nas thiaj ua tau koj ciaj tib tug neeg xwb. Lwm yam tsis tau li. Luag cov tawv dawb thiab vam meej npaum no yog lub hom phiaj no, lub tswv yim no luag paub qhov foundation no. Tsis yog tias nyob nyob es luag cia li ua tau nyooj ya saum hli los luag, nim no yog xav luag haiv neeg no vam meej npaum no, tsis yog tias luag nyias ua nyias, luag tib lub hlwb xwb no, tib tug xas nas tib lub hlwb tib tug neeg xwb. Es luag thiaj tias koj yog kuv, kuv yog koj na ha. Luag cov tawv dawb lub philosophy luag teach na. Mas yog ntawm tus xas nas luag thiaj tuav tau luag ua ib tug neeg. Peb thiaj tham mus rau nej. Mas nco ntsoov na, nws tsuas muaj tib tug true xas nas xwb os. Tib tug true xwb, nej tsis muaj ntau ntau. Cov ntau ntau nej pom tom tej tod yog cuav xwb os. Nws tsis yog li. Kom nej to taub na, tus hais cov los muaj. Nej sim muab nej tus txuj coj mus piv nrog lawv xya tus txuj tam no nyob hauv UN seb nej tus puas yog, lawv puas consider tias nej tus ib tug nrog lawv xya tus no mas. No way. Luag tsis ruam li. Luag cov tuav xas nas nyob hauv UN thiab ntiaj teb no tsis yooj yim li. Lawv tus luag paub na, luag paub koj lub zog, luag paub koj qhov ntseeg no yog dab tsi na. Es kom hais no rau nej, nej tseem tsis nyiam los tau nyiam na, nej tseem tsis hloov los nej tau hloov na, no way out na, nej hloov tsis tau na. Peb Hmoob ua ntau yam los mas, qhov ntawd ces yav tas los mas, vim qhov peb tsis paub ne, peb tsis muaj ne, ces peb tau cov ntshaw thiaj mus ua lwm yam lawm. Ho cov tuav qhov qub ces lawv thiaj tuav tas zog. Tab sis mas tej no tej qub xwb na, tej no tej ua rau peb kom nyob tau xwb, peb tsis vam meej, peb ciaj tsis tau. Ces tej no tau hloov tag nrho thiaj ciaj tau. Nej tsis tau hloov os, luag muaj luag tus hloov lawm na. Nej niam nej txiv hloov rau nej na, nej tsuas los ua xwb ne, khaws ua xwb na, luag ua tas lawm li, nws tsis nyaij lawm, tab sis muaj tus ua lawm, muaj tus sacrifice lawm. Nej niam nej txiv ntswj lawm, luag ntaug los nej khaws teev ua xwb ne. Niam nyuaj na, twb tsis nyuaj li nej ua kev cai qub los nej mus tseem nyaij sab tshawj na. Tshawj mas koj tseem tau mus tshawj muab 10 percent ntawm koj income rau tshawj lauj. Nej tus no twb tsis kho ib qho tsis na daim ntaub xwb ne, Koj txiav tau koj daim ntaub xwb, twb tsis need koj niam mus nqa qee kaum percent ntawm koj income rau tshawj. Los yog ua no, nyaj xwb na, ua nyaj tshaj plaws li qhov nyaj tau rau neeg ntiaj teb na, tsis muaj ib qho nyaj tshaj ntawd na. Es tus tsov rog xas xas nas thiaj tsis muaj na. Xij, yog tsis ua li ntawd ces cov xas xas nas no sib tawm tsam, cov hwj chim no sib nyom ces koj tsis nyoo kuv, kuv tsis nyoo koj, rau qhov tias kuv tshwm ib tug xas xas nas rau kuv, koj tshwm ib tug xas xas nas rau koj ces cov tswv yim anti tswv yim no ces koj tawm tsam kuv, kuv tawm tsam koj ces kawg tias kuv pab koj plas mus xwb tiag, pab koj ces phom kom kuv haib tshaj koj ces koj tsis nyoo kuv ces sib tua xwb. That's why UN thiaj keb tsis tau teeb meem. Even Meskas twb keb tsis tau teeb meem ntiaj teb. Zoo li ntawd. Es yuav tos rau cov ntoo ntsuab no mas los plhav plhis mas mus keb teeb meem. Kuv xav tias nyaj nej to taub los tsis tas hais tshaj no na. Yog tus neeg noj mov es yug txawj noj mov xwb ces tsis tas tham ntxiv na, tsuas clear npaum no rau nej xwb thiab. Mas luag pom no ntau xim tawm los. Ib co nyuam qhuav hais tias pom tsis ntev no pom tawm ob lub hlis. Koj hais lawm yog koj pom tawm ob lub hlis no na, qhov ntawd qhia koj ib yam dab tsi tiag? Tam no mas lawv cov astrology thiab NASA mas lawv tsom cov koob xoo rau lub hnub lub hli no 24 xuab moos caws cia tib si tias seb cov, lawv ib hnub ib hmos lawv pauv li cas, lub ntuj pauv li cas kom lawv record tau tag nrho. NASA ua rau nyob rau Houston thiab nyob nram California, lub roob yuav nkag Los Angeles, lawv nej pom ob lub telescope loj loj tsom rau sab hnub qub no na, lawv record 24 xuab moos kom lawv coj los study, lawv thaij lawv coj los ya qha rau nram tsev dawb study. Cov lawv tias celestial no na, cov science saum lub ntuj na. Es lawv thiaj muab rau cov Atlantic Council ntawd study, es lawv thiaj analyze cov xwm txheej no. Whatever pauv saud ces hauv lub ntiaj teb no pauv no, luag hais li na, luag paub li ntawd na. Es cov professor, academic professor thiaj tias, thiaj tuaj hais rau tom New York tom UN hais tias we live in a changing world no, peb nyob lub ntiaj teb pauv tas zog no. Mas yog ntawd mas UN yuav tsum xij cov event no, UN yuav tsum pauv nrog lub tus xwm txheej no. Luag hais li no rau luag cov academic scholar, professor loj loj nyob rau cov university no tuaj qhia UN na. Mas koj yuav seek peace thiab kom ntiaj teb muaj security, koj tsum understand lub ntiaj teb no, luag hais li no. Which peb tsis muaj answer na, peb tsuas qhia rau nej xwb na. Es cas peb Hmoob pheej tsis pauv tsis hloov na, tsis xyuas luag hais dab tsi rau ntiaj teb na? Es peb niaj hnub sib contradict xwb na, ib tug hais ib tug tawm tsam xwb ne. Tha mab das mas yog Hmoob teb chaws ua no mas tag nrho Hmoob tsum los koom mas yog lawm. Kuv ua tau li cas koj ua tau li cas, peb yog ib tug xwb. Ces yog tiag, nej yog ib tug xwb lauj. Tom ntej no nej tsum yog ib tug xwb, nej hloov tsis tau ne, nej pauv tsis tau ne. Yam nej xav mus ntawd tsis nyob ntawd li. Nej mus caum tus yeeb ncuab ntawd, tus yeeb ncuab tsis nyob ntawd, ntawd nej caum lawm na. Tus xwm txheej muab nqos tas li. Xyov lawv tseem ua li cas lawv thiaj ciaj na, tam no qhov lawv txhawj xeeb na. Xyov peb yuav ua cas peb thiaj ciaj tau lub tus xwm txheej tshiab no. Nej pom seb Nyab Laj thiab lawv cov no ua li cas mas, luag paub lawm luag tsis ruam ne, luag lub teb chaws tias luag cov tawv dawb no luag tseem tham tej no niaj hnub no. Nej mus YouTube lawv tso me me tsis tso ntau, tias luag tsis release cov critical information ntawd tawm. Ces peb thiaj tias lub keeb tshiab ntuj tshiab teb tshiab, lub keeb lub lim no yog nej me nyuam Hmoob lub na. Es nej Cia li los, lo lus Askiv tias nej cia li los embrace na, cia li pov puag xwb, cia li los puag xwb na, txais xwb na. Kuv zoo siab qhib kiag kuv lub hlwb lub siab lub ntsws, cia nqaij daim tawv ntsuj plig txais kiag Hmoob lub tseem lub hwj chim tshiab no ces peb mus ciaj xwb. Lo lus no xwb ces xav kom nej hais na, tsis thaij sib cav sib ceg lawm, tsis vawj lawm na. Tsis zoo li lub cov qub lawm es sib nyom tau na, luag tsis pub nej sib nyom lawm. Nej nyom ntau rau txim rau nej xwb. Lub sij hawm no tiav lawm. Major, major development yav tom ntej no na. Sab no kuv mam tham tag kis nees kis Wednesday, Thursday tham sab no rau nej. Neeg tshee nas thiab xwb lauj. Kuv mam tham txog Nyiaj Puj Mes Kas lawv xeem dab tsi Washington rau nej kom nej paub kiag. Mas tham txog hnub Thursday, tham txog cov xwm txheej yuav los sib nphau no rau nej thiab. Yuav tham ntau tag kis nees kis na. Hnub no kuv tham ob qhuab no xwb, ces ob qho no tseem ceeb heev kom nej to taub kom nkag rau sawv daws cov hlwb xwb na. Tag kis mas tham laj fais, mas tham txog qhov tias no right through cov ntsiab ntawd tias luag ua dab tsi, lub teb chaws no luag prepare dab tsi tas lawm nej puas paub txog? Luag ua top secret classified hauj lwm rau lub teb chaws no thiab hauv ntiaj teb no, luag ua pheem khau lub 10 hli ntuj no, nej puas paub txog lub 10 hli ntuj no lawv ua tsi thiab? Nej xav xav tej no, luag ua pheem tej no luag tsis pub nej paub li. Ua nej tus Hmoob yuav ua li cas nej thiaj survive? Tej no tias tsis yooj yim kiag li. Luag tias luag paub ib yam nej tsis paub, luag tsev dawb ua yam nej luag tsis qhia nej. Koj qhib qhov ncauj ces koj caj dab tu xwb. Vincent Foster tuag li ntawd tiag overnight xwb. Tus ntawd qhib qhov ncauj ces luag tsum tua ne. Ces luag major, major shift nyob hauv ntiaj teb no, major shift lawm. Nej nyiam tsis nyiam los sawv daws yeej tau mus tag nrho, nej tau mus vaj mus tsev tag nrho tsis muaj ib tug Hmoob lwm li. Nej tseem tawm tsam Hmoob teb chaws los nej yeej tawm tsam tsis tau, nej tsis xav mus los nej yeej tau mus li na. Nej tuaj yug lub teb chaws no los nej yeej tau mus li. Nej tau xyaum nej cov tub hluas ntxhais hluas tuaj teb chaws no nej tau xyaum noj mov dua na, txhob noj hamburger, mus txog nej teb chaws tsis muaj, peb tsis muaj hamburger nej noj na. Nej tau rov qab los xyaum noj zaub Hmoob os. Yog cov yug teb chaws no cov me nyuam Meskas na, me nyuam Hmoob Meskas no tau rov qab los noj zaub mov ne, noj qaib noj nqaij, noj zaub tsuag, peb tsis mus txog peb teb chaws tsis muaj fast food, McDonald rau nej drive by lawm, drive thru lawm, es nej los kawm noj zaub mov Hmoob. Tus tias nej tau noj na, nej tsis noj nej mus tid nej tau noj ne. Ces txhua txhua tus tau mus tag nrho. Cov tsis muaj sia pauv av mas cov no peb tsa tsis tau mus na. Ho cov hais tias tseem ua pa ces tseem tus laus tus xiam oob qhab tus muaj mob dab tsi los peb coj tag nrho. Nej ntsia mus mas, nej tsis tau nyob na. Tsis muaj tus, muaj tus tsis pub nej nyob na, ces nej nyob tsis tau. Nej tseem ntiav lawyer hais los tsis tau, nej tseem xam txaj los nej ntiav lawyer hais los tsis tau no, tsoom fwv order tuaj nej tau mus lawm. Tseem nej tias nej tsis kam mus los, hey, this is not your land. Koj yog US citizen but you're not, it's not your land. Koj yog neeg refugee, koj tuaj teb chaws no refugee xwb, koj tau rov qab. Yog muaj tus coj nej rov qab no, nej nyob tsis tau na, nej xav nyob nyob tsis tau, tsis pub nej nyob na. Nej yog ntshav Hmoob na, nej yog cov tsob ntoo ntsuab ntawd coj nej mus hlav na. Nej nyob tim no ces nej hlav tsis tau ne. Ntev mus ces nej mus hla rau lwm tsob ntoo, nim no dub ntoo, lwm ntoo dub ntoo dawb tod, nej tsis pub nej nyob tim no, nej tau mus hla ntoo ntsuab rau tim nej daim av nej thiaj li vam meej. Nej nyob tim no yog ib pliag nej cov tub cov ntxhais mus hla rau lwm yam ntoo lawm na, mus yuav lwm haiv neeg lawm ne, ces ploj cov noob ntawd tas ne, peb tsis pub cov noob ntawd plam rau lwm haiv neeg. Cov coj nej cov noob ntsuab ntawd rov qab mus cog nej daim av, nej thiaj raug paj tswv txiv na, tsis pub xiam cov noob Hmoob ntxiv lawm. Peb tuaj ze 39 xyoo 40 xyoo no twb xiam 20 30% cov noob ntsuab no mus rau ua lwm noob na. Ces kuv xav nej to taub kuv cov lus los. Tseem ceeb mus ntawd, peb cov noob ntsuab no mas tsis pub poob rau lwm qhov lawm, lwm daim av lawm, tsis poob rau lwm haiv neeg lawm, yuav tsum los mus rau yus haiv neeg xwb, toj ntsha ntawm yus haiv neeg xwb. Nej yuav vam meej qhab nyam tuaj mus, nej ncau tuaj mus, nej yuav loj hlob tuaj mus, nej hnav nej cov tsoos tsho no tuaj mus lawm. Ces cov noob ntsuab no ces tsis pub plam rau sab nraud. Kuv muab xaus li no xwb.